Слово «колхоз» – это сокращение словосочетания «коллективное хозяйство». Но у колхозов есть и другое название – сельскохозяйственная артель. Устав сельскохозяйственной артели – так называется документ, на основе которого создавались и работали советские колхозы. Артель, по сути, это предприятие, которое находится в коллективной собственности тех, кто на нем работает. Артель не является частным предприятием, потому что нет отношения вида хозяин-наемный работник. Но не является и государственным предприятием, потому что участники артели работают сами на себя. Они сами вырабатывают нормы и принципы коллективного взаимодействия. Сами распоряжаются прибылью так, как считают нужным. Нельзя сказать, что артели являются советским изобретением. Они существовали за много веков до появления СССР. Но именно при Советском Союзе времен 20-50-х годов артели были широко распространены. Дело в том, что частная собственность в СССР была запрещена, но никто не пытался запрещать деятельность артелей. Советские артели производили одежду, обувь, мебель и многое другое, включая и технологичную продукцию. Колхоз – это коллективное хозяйство в собственности колхозников, занимающееся разными видами сельскохозяйственных работ. Колхоз, в отличие от совхоза, не является государственным предприятием. Вознаграждение за свой труд колхозник получает от колхоза, а не от государства. Как происходит взаимодействие колхозов с государством? Первое. Государство составляет план, в котором указано, сколько пахотной земли имеется в его распоряжении, сколько земли надо выделить для посевов тех или иных культур. Второе. План спускается в регионы страны в виде задания, сколько и чего надо посеять на этой территории. Третье. Колхозы согласованно решают вопрос о том, кто какие культуры и в каком количестве будет засеивать. Четвертое. Колхоз получает урожай, рассчитывается с государством за аренду земли и сельскохозяйственной техники. Оставшуюся продукцию можно реализовать несколькими способами. Колхозники продают сельскохозяйственную продукцию в город, а на вырученные средства приобретают товары, произведенные в городе. По сути, сельскохозяйственная артель зарабатывает тем, что выполняет государственный заказ на сельскохозяйственную продукцию. Расчет с государством у колхозов строился по принципу обязательных государственных поставок. Нормы поставок рассчитывались в зависимости от сельскохозяйственной культуры и урожайности земли, но они не зависели от полученной в итоге урожая. Обязательные государственные поставки государство забирает не бесплатно, а выплачивает колхозу небольшую денежную компенсацию. Кроме государства, часть урожая забирает себе машино-тракторная станция МТС, у которой колхоз арендовал сельскохозяйственную технику. МТС свою часть урожая не за красивые глаза получает. В обязанности этой структуры входило весьма дорогую по тем временам машиностроительную технику содержать в сохранности, ремонтировать, заправлять и обновлять. Кроме того, специалисты МТС обучали колхозников работать с техникой. Оплата МТС зависела от вида работ и объема проделанной работы, что вполне логично. Чем больше эксплуатируется машина, тем выше износ, и тем больше требуется средств для ее обслуживания. В среднем колхоз отдавал государству около 15% от урожая, МТС до 80%, и плюс особое обязательство для снабжения сельских учителей, агрономов и медработников по установленную законом начислению, но не более 2%. Законом был предусмотрен тот случай, когда колхоз не выполнял взятое на себя обязательство, не имея возможности выполнить взятое обязательство поставкой продуктов. Колхоз должен был восполнять стоимость невыполненных обязательств деньгами. Часть урожая доставалась государству, часть ушло в МТС, часть берет себе колхоз, пополняя колхозные фонды. Оставшийся урожай делится между колхозниками и делится не поровну, а в зависимости от того, кто как работал. Тот, кто работал больше других, мог рассчитывать на большую долю общего дохода. У колхозников имеется три варианта сбыта товара. Продать излишки государству по фиксированным ценам, то есть не по себестоимости, как обязательные поставки, а по нормальным ценам. Второе. Продать излишки в систему потребительской кооперации. Потребительские кооперативы, по сути, были негосударственным посредником между городом и деревней, закупая продукцию колхозов по договорным ценам и продавая товары из города. И третье. Колхозные рынки, ограниченные в любом крупном городе, где каждый прикрепленный к рынку колхоз имел своих представителей и свое законное место. Третье. Колхозные рынки, организованные в любом крупном городе, где каждый прикрепленный к рынку колхоз имел своих представителей и свое законное место. Здесь цена зависела исключительно от спроса и предложения. Вышеописанная колхозная система сложилась в сталинский период. При Хрущеве советское колхозное хозяйство ожидали серьезные перемены к худшему. Хайа Маня, дорообо. Дорообо, Варя. Эн кэлэн ыллыы дьэрэ эбитин дуу? Ээ, дьэ быһа. Кэлбити ыраатта дуу? Хотуртааҕыта кэлбитим. Мин эрдэ кэлиэх киһиэхэ эмиэ биир адаҕам кэлэн биэрбэккэ ону кэтэһэн дьэ баһаҥардыы кэллим. Ээ, били Маатта да? Маатта да ыллар. Ээ, оннук ээ. Дьэ иһит Варя, оҕолорун көрүдьүөстэрэ күн-түүн элбээтэр элбээн иһэр. Кыра уолум Рудик ыйытар ити Валенькаҕын миэхэ аҕал эрэ, олус наада буолла диир. Валенькалана ханна бараарыгын Россияны ортото. Дьэ билбэтим, бадаҕа, ыраатар бадахтаах. Кыһын буолбутун кэннэ кэлэрим буолуо диибин. Хотун мустан бараарыгын. Эй, эчикийэ ырааппытын, түһээн баттаппатын дойдубут буоллаҕа дии. Онтукам бу таҥас сууйар Валикпын этэр эбит. Валенька диэн. Ээ, хата. Уонна сирэйэ-хараҕа боччумурбут аҕай. Бу таҥас сууйар Валикпын саа курдук туппут уонна этэр: «Ийээ, мин сэриилэһэ бардым» диир. Бу оҕо буолумна. Оннооҕо эмиэ саатан уон аҕыстаах. Болуодьа мен биэрэҕин кытта аһаастыыбын ортолоох. Уонна кыра уолаттары кытта тэбиис тэҥҥэ күнү быһа сэриилэһэ оонньоонно. Уол ыйа хайаны. Бытыккытын быһыта быһа өттүөххүтүгэр дылы дьэ бу кыра оҕолору кытта сэриилэһэ оонньуу ыыртаххыт диибин. Ээ, оннугун оннук да сүрэҕим үөрүөн ыалдьар ээ. Эн наһаа тутума Маня. Уол оҕолор оонньуур, эриилэһэ оонньуур буоллахтара. Хата мин Володям эн Вераҕа сотору тураахтар буолла ээ. Ээ, дьэ бэт, хата махтыы буолуохпут. Элбэхтэ Биэрэ туһунан иһиллэр буолла хаҥа. Оннук. Чэ, бириэмэ ыраатта быһыылаах. Уу, дьэ мин матыыбын бүтэрдим да бүтүөхпүт. Кыратык кэтэс. Дьиэбитигэр барыахха. Александр Васильевич эмиэ дьэ суотун быһыынан көрүөҕэ ини. Бара охсуохха. Ээ, дьэ оннук оннук. Киэһээҥҥи тыган буолла. Чэ, көрсүөххэ диэри. Ээ, оннук. Ой, наһаа үчүгэй күн, күп-күөх халлаан, сып-сырылас күн. Оннук, наада үчүгэй күн буолбут. Боба, көрөрө, мин бу тиит курдук модун санаалаах, күстээх санаалаах буолуохпун баҕарабын. Суох, Вера, эн ити тиит курдук буолаххын. Эн бу хонуу ромашкатын курдук наһаа кэрэҕэр, наһаа нарыҥҥын. Мин эйиэхэ билигин хоһоон аныаҕым. Чэрэ. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Ой, көрүнүөн дии. О, кырдьык даҕаны. Вроде тыытыма, ийэтэ кыыһырыа. Эдьиийим сөпкө этэр, тыытыма, көр эрэ барахсан. Көмүскэнэн иннэлэрин таһаабыт дии. Эйиэхэ дьоммут туох диэн эппиттэрэ? Тыа кыылларын уйаларын алдьаппат урусхаллаабат буолан диэн үөрэппиттэрэ. Оттон көрөбүн эрэ диичээн барахсаны көрөн ээ уруһуйга баар курдук дии. Букварь уруһуйугар баар ежик. Оҕом Рудик маладьыас. Букварь букваларын барытын биллэ кини. Көрүн эрэ оҕолор. Бу тиит биһиги тыабытын часовой курдук китээн турар. Стой кутой диэ курдук дии. Кырдьык эчи уна үөһэттэн уотун барытын көрө турдаҕа дии. Оннук ээ. Чахчы, наһаа модун тиит дии. Арааһа Петр Первый саҕанааҕы быһыылаах дуу? Кини урукку кэм кэрэһитэ, билиҥҥи кэм туоһута буолан үүнэн силигилии турдаҕа дии. Ол иһин биир да өстөөх сатаан киирбэт бу тыаҕа. Оннук. Чэ туруоххут да эккирэтиһэн ньалхайы. Ньалхайы! Оҥалаа. Эккирэтэн бээ уллаҕа дии. Ээ, суох, үрбэҕэ диэри аахты. Биир кэм киһи саҥа куотан истэҕинэ тутан ылааччы дии. Чэ сен бочоҕуна Боба, эн миигин бастакынан сэ. Чэ Вера, бэйэн эттин. Ситиэ суоҕа диигин быһалаах, ситиэм эйигин. Биир, икки, үс! На рассвете 152 немецкие дивизии пересекли советскую границу. Они наносили удар по трем направлениям. Группа армий «Север» атаковала из Восточной Пруссии и продвигалась вдоль Балтийского побережья к Ленинграду. Группа армий «Юг» направлялась к Украине и ее столице Киеву. Группа армий «Центр» продвигалась к Минску, Смоленску и Москве. Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами! Давай, страна огромная, давай на смертный бой! Фашистской силой темною, проклятою ордой! Пусть ярость благородная сбивает, как волна ее. Война народная, священная. Оҕолоргун ийэҕин көрөр киһиҥ улахан киһи буолаҕын. Эйиэхэ эрэнэбин, астарын-үөллэрин, таҥастарын-саптарын үчүгэйдик көрөөр, ийэҕитин харыстаан, мин этэҥҥэ эргиллэн кэлиэм. Аҕаа, бу сэрии тоҕо буолла? Фашистар тоҕо биһи үрдүбүтүгэр хаба түстүлэрий? Биһи олохпут хайда буоларый? Верочка, эрэн итэҕэй, Кыһыл Армия күүстээх, хара өстөөхпүтүн үнтү кыайаммыт, отун эргиллэн кэлиэхпит. Эһиги, тыылга хаалааччылар, онно күүс-көмө буолаҕыт, үлэҕитинэн, үөрэххэ дьулурбутунан кыайыыны кынаттыгыт. Барыта этэҥҥэ буолуо, ону өйдөөҥ. Баһылай, мин уолбун Хаасаны баҕар көстүөм буолаары, Балтийскай полуокка тиийдим диэбитэ да, биирдэ уруйбута уолтан уол аньыыта онон туох да урук буол. Ээ, уоскуй. Көрүстэхпинэ хайаан даҕаны ийэҕэ суруйа охсор үһүгүн диэм, адьарай уола. Кини матар ботуруос буоллаҕа дии. Дьоммор сурукка биллэриэм, наһаа айманыма. Баһылай, бу бука бары бииргэ түспүт хаартыскабытын илдьэ аһырыт, күүскэр күүс биэриэ, араҥаччылыа. Уоскуй, оҕолоргун бэйэҥ харыстаа. Оҕолор, мин бардым. Ийэҕитин харыстаа, бэйэҕитин көрө-истэ сылдьыҥ. Аҕаа, эргиллэр хайаан да. Хайаан да эргиллиэм, оҕолоор. Аҕаа, кэлээр! Дьэ, оҕолор, билигин дьиэлээн уруу диэк кыргыттаргын илдьэ барыҥ. Ийээ, хаска кэлэҕит? Ийээ, мин дэлби аччыктаатым. Мин Кэлиэҕим, эһиги дьиэҕитигэр олорон күүтүн, Рудик кыргыттаргар уута иһэрдээр, чуумпутук ыдьаарыҥ. Чэ барыҥ. Люда, Валя, кэлин барыахха. Туга аччыктаабыт диигитийэ, аҕабытын сэриигэ атаардыбыт, дьоммутун үлэҕэ, оттон мин эйэтини көрө олоруохтаахпын. Эһиги биир кэм искит айдаана, кэлин чоордум. Рудик, эн кулаҥҥын, мин ийэбэр барыам, эдьиийгэ үҥсүөм, убайга этиэм, оччоҕо, оччоҕо Людка, Людик чэ ытаама, ытаама, мин кыргыттарым саамай тулуурдаах уонна өйдөөх кыргыттар. Дьиэбитигэр мин дьэп-дьэҥкир, минньигэс да минньигэс уу баар. Ол ууну испит кыыс оҕо кып-кырасыабай буолар. Принцесса курдук буолар да? Дьэ, дьэ, дьиҥнээх принцесса курдук. Уонна уппун баттахтаах да? Да, да, уонна уппун баттахтаах. Ол гынан баран, ол гынан баран элбэх-элбэх ууну истэххитинэ баттаххыт уһуур. Оччоҕо, оччоҕо биһиги элбэх уйуйахпыт. Зимой 42 года от голода каждый день умирали от 4 до 7 тысяч ленинградцев. Чтобы было понятно, это колонна людей от Фонтанки до Дворцовой. Мертвые лежали во дворах, на улицах, везде. Я смотрел, как подъехал еще один грузовик, доверху наваленный мертвецами. Их подбирали на улицах, подъездах, были завернуты в простыни. У родных не хватало сил дотащить их до кладбища. Голодная смерть тихая. Что-то они шептали на прощание и уходили. Невыносимо было смотреть на детские трупики. У многих ленинградцев была последняя степень дистрофии. От голода в прямом смысле пухли. В пищу шла смешанная с сахаром земля. Это все, что осталось от сгоревших бадаевских складов. Суп варили из ремней и столярного клея. Их заветные мечты в одной строке из блокадного дневника школьницы Лены Мухиной. Когда после войны опять наступит равновесие и можно будет все купить, я куплю кило черного хлеба. В блокаду было три главных составляющих, которые определяли выбор – жизнь или смерть. Это тепло, вода и хлеб. Ленинградцы стояли, очередь занимали с ночи. В карманах сжимали хлебные карточки, сжимали жизнь. 16 тысяч матерей пайки получат на заре. 125 блокадных грамм. с огнем и кровью пополам. На долю тех, кто не смог уехать из осажденного города, выпал не только голод. Из блокадного дневника инженера Александра Козловского. Сегодня самый черный день для Ленинграда за время блокады. Прекратилась подача электроэнергии, нет воды, водопровод не работает, прекратилась связь. Средняя температура первой зимы блокады была минус 40 градусов. Говорят, можно привыкнуть ко всему, к холоду, к войне, к смерти. К голоду привыкнуть не получилось. Его запивали водой, хорошо, если горячей. Жизнь в блокадном Ленинграде. 872 дня настоящего ада. Понять, как бывает в аду, нельзя. Можно только помнить, что самые страшные испытания не сломили ленинградцев и что единственным их оружием были патриотизм и самоотречение. Айна, манна олорон ханньана түһүөххэ дуу? Дьэ, Илиим быстаары гынна. Чу. Вера, мин түһүлтэн оччотугар баара түлэ таххыбат, түүн аайы түүнбэр киирэр. Аатарын кини бу дэриэбинэҕэ бастакы похоронканы тутта дии. Хайдах эрэ тутатына кырдьан хаалбыт. Тетя Варвара барахсан. Сашам эрэнэр эркиним диэхтиир этэ. Онто баара бу ыар сэрии туох оҥордоҕо дии. Кини ытыырын көрдөхпүнэ, бэйэм сүрэҕим хаанынан ытыыр курдук. Аатыр уола Саша геройдуу өлбүтэ, атыр уол кутара буоллун. Эриибит этэҥҥэ бүттэҕинэ, биһиги олорор уулуссабытыгар кини аатын ааттыахпыт. Кини олорбут паартатыгар өйдөөх, тугун үөртээх оҕолордуохпут. Туох диэхиний? Эйнэ ити хаама сөпкө эттин. Ийэбит мастан кэллэҕинэ оттон этэн көрүөхпүт. Һуу, дьэлбик чыкчаадахпыт. Ийэм олох барылаан тыаһыттаһар. Эйэҕим барахсан. Бу эрэн Баамыскай пятачокка көһөн кэлиэхпититтэн килиэппит биэстэ аччаата. Биир киһиэхэ 125 грамм буолбут. Вера, миэхэ биири этиэм, ону кимиэхэ да этимээр. Эт. Били нуорма килиэппитин ылан кэлэн истэххинэ, тоҕо да дьиэбит ырааҕа диэн Ханааччын да, атаҕын ыыраан хаалбыт буолааччы дуу? Эйна, куруук, куруук оннук гынара. Ону мин дьиэбэр Людука, Валя, Рудик кэтэһэн олороллорун санаатахпына, килиэппин ыга тутабын. Уонна бэйэм бэйэбэр хамаанда биэрэбин. Хааман ис. Оччоҕо атахтарым дьиэбэр илдьибиттэрин бэйэм да билбэккэ хааллым. Дии, мин эмиэ хлебпин улааттаҕына дьиэбэр түргэнник тиийбэт эрэ киһи дии саныыбын. Тиийдэхпинэ дэлби тиэтэйэбин, үөрэбин. Эҥа, ити дьиҥнээхтик билиммитин үчүгэй. Биһиги оҕолорбутугар күүс-көмө буолар, кинилэргэ тирэх буолар эбээһинэспит буоллаҕа дии. Сөпкө даҕаны дии, биһиги туох эрэ буоллахпытына кыраларбыт буорайаллар. Чэ барыах, аны биинтэлэрбитин сууйаммыт ыйаан бэлэмнии буолахпыт. Валюша маладьыас. Хата мин умнан олоробун дии. Рудик, тур эрэ, килиэппитин сиэх. Валюша, Людка өлүүтүн мэ сиэ. Бу биир килиэп Эйнаҕа хаалла. Оттон Людка өлбүтэ дии. Ону киниэхэ өлүү килиэбин биэрэллэр да? Валя хайдах-хайда кинэдьии бэйэтин өлүүтүн биэрэр батта. Рудик, аҕыйах бэйэбит этиһэрбит сатаммат. Оҕолор, көрүҥ, көрүҥ, мин тугу эрэ оҥордум. Оо, үчүгэйиэн. Хортуоска. Хортуоска, хортуоска. Биир, икки, үс, түөрт, түөрт хортуоска. Эйнэ, бу хантан аҕаллын эн хортуосканы? Били хортуоппуй бааһынатыгар миинэ ииппиттэрэ диэн, ол эстэн, онто хостон таһаардыбыт уоттара өстө. Биирдии бэйэбитигэр биирдии хортуоска. Оҕолор, мин бу хортуоскабын сиэппэр уктан райсоветка бараммын хаччыбытын ыйыталаһыам. Пособиебытын биэрэллэрин умнан кэпсилэр тутугуй. Биэрэҕин хайдах оҕолор сэттэ километры барыахпыный? Мин барсыам. Суох айна, оҕолоргун көрө хаал. Мин таҥнан кэлиэм. Кэлэн олоруохтайын күтүөххэйин. Эчик кэлиэр диэри хортуоска иһээбэппит. Арай эдьиий кэлбэтин оччоҕо хортуоска сиэбэппит дуо? Эчик кэлии иһитин батта, бии күтүөт аҕам этэр. Хаптай! Мин эйиэхэ тугу да куһаҕан оҥорбатым эн тоҕо миигин Уоскуй, уоскуй, тукаам. Куттаныма. Артобстрел саҕаланна да, сиргэ хамсыстан сытыахтааххын. Ол снаряд эрэ буолбакка, оскуолага эйигин өлөрүөн сөп дуо? Ээ, ону билбэт этим ээ. Очоҕуна эн мин олохпун быыһаатаҕын дии. Куораттаан иһэр киһигин да. Аһа, куораттаан. Тимартан быһа эйигин эккирэтэ сатыыбын да, ситтэрбэт кыыс кэлэр. Очоҕуна мин олохпун быыһаабыт киһиэхэ аатар аспыттан бэрсибэттэн мин. Мэ бу хортуоска. Эй, баһыыба, бэйэҥ сиэ. Туох, махталбын биллэрэммин аҥаардыахпын. Дьэ, оччоҕо мин кыратын ылыам. Ото бэйэм биһи билсибэтибит дьэ. Мин Вера диэн. Очень приятно. Иван диэн. Вера, өйдөөн кэбис. Снаряд эстиэниннэ тыаһа уларыйар, уох атаммыттыыллар. Онно снаряд эстибит сиригэр иккистээн түспэт. Оннук боруоҥкаҕа саһар буолар дуо? Сөп. Үтүһү бэҕэҥ хаһан да умнуом суоҕа. Иван, бу түгэҥҥэ мин биир чөй хоһоон санаан кэллим ээ. Маннык ыарахан кэмҥэ искусство курдук сүтү күүс биһиэхэ сырдыгы кэрэнэр аҕалар буоллаҕа дии. Онно сөпсөһөҕүн да? Вера олох сөпсөһөбүн эйигин кытта. Ольга Бергарс биир хоһоонун бу түгэҥҥэ ааҕыам. Вечер. Дует, веет ветер. В городе темно. Ты идешь, тебе не светит ни одно окно. Слева вьюга, справа вьюга, вьюга в высоте. Не пройди же мимо друга в этой темноте. Если слышишь, кто-то шарит, сбился вдруг с пути. Не жалей, включи фонарик, встань и посвети. Если можешь даже руку, протяни ему. Помоги в дороге другу, другу своему, и скажи спокойной ночи, доброй ночи. Это правильные очень нужные слова. Ведь еще в любой квартире может лечь снаряд, И бушует горе в мире третий год подряд. Ночь и ветер воет вьюга, Смерть стоит кругом. Не пройди же мимо друга, Не забудь о нем. Вера, наһаа үчүгэй хоһоон дии. Дьиҥэ Ольга хоһооннорун син билэр этим да, олох истибэтэх хоһооно. Дьэ, настроениетын хаптыах. Чэ барыах. Иван, эн биһи бу ыраах айаммыт тухары Ольга хоһоонуттан миэхэ ааҕан иһитиннэриэҥ дуу? Ээ, ааҕан бөҕө буллаҕа дии. Чэ барыахха. Чэ барыах. Ура, эдьиий кэллэ. Килиэп аҕаллын. Аҕаллым оҕолор. Бириэмэтигэр сиэхпит. Вера, маарыын Рассоветтан кэлэн барбыттара. Ити били пособие докумуонун уонна эвакуационнай лиис аҕалбыттара. Эйна, килиэпкин сиэн баран, ийэҕэр тахсан этээр дуу, эвакуацияланар буолбуппут диэн. Ол аата көһөн барабыт дуо, ханна илдьэллэрий? Ладоганан массыыналар сылдьыбыттар үһү. Ладогабытын этэҥҥэ аастахпытына, онтон антах көстөн иһиэх буоллаҕа. Ладога диэн тугуй? Валя, Ладога диэн күөл. Вера, маарыын тетя Варвара хата хаалдьыбыта. Доҕоро Вова өлбүт. Вова да? Оо, өссө биир доҕорбут өлөөхтөөтөҕө. Хата биир саллаат кэлбитин көрдөспүтэ, оҕобун Вованы саатпыт иһигэр кистиирин. Сэриибит этэҥҥэ бүттэҕинэ, оҕом уҥуоҕа манна баар, манна баар буолуо диэн билиэм диэбитэ. Ой, иэдээн. Бу сэрии хас ыал аайы ыар баттык буолан өлүүнү-сүтүүнү аҕаллаҕыан. Чэ оҕолор, олоруохпут да, хомунуоҕун. Хомунан да диэхтэ, малбыт да аҕыйах. Когда над Ладогой мороз трещит крутой, Поет метель про снежные просторы, То слышится в суровой песне той. Гудят, гудят полуторак моторы, Пуржит пурга, стервятники бомбят, Дырявят лед фашистские снаряды, Но не замкнуть врагу кольцо блокаду. Идут машины с хлебом в Ленинград, Идут машины с хлебом в Ленинград. Сто-сто смертей, когда полуторки неслись, Сто раз на них обрушивалось небо. Но слово «хлеб» равнялось слову «жизнь». А если жизнь, то значит и победа. Был город-фронт, и каждый в нем солдат. И пусть порой им приходилось туго, но каждый знал, что где-то через вьюгу Идут машины с хлебом в Ленинград, Идут машины с хлебом в Ленинград. Тверду по трассе ледяной Мешок муки промерзший и снаряды На фронт дорогой ехали одной. В полуторке одной лежали рядом, И город верил в гуле канонат, Что вся страна живет его тревогой, И потому лиловою дорогой. Идут машины с хлебом в Ленинград, Идут машины с хлебом в Ленинград. Так, перекличка вновь прибывших. Так, хуу! Бу үс ыйылыһайыннаан кэлбиттэр дии. Халыҥ испиэһэк чарааһабыт, таҥара. Мэ? Аахтылар ээ. Иванцова Варвара Александровна, үһүөлэр, икки уолаттардаах, тоҕустаах уонна биэстээх ханналары? Петровтар иккиэлэр, Сидоровтар үһүөлэр, Литовченколар төрдүөлэр, туохтаах бары өллүлэр. Ким диэҥиний? Эн аатыҥ ким диэний? Мария Осиповна Юпилайнен. Манна баар, баар, баар эбит, спиһэккэ баар. Баар да, көр эрэ ол Тамара. Юпи, Юпилайнен. Аа, буллум. Эһи бэһиэҕит Вера, Эйна, Рудик, Валя дьараспаанньан спаанньаланан аатааттанан киһи тыла тостуох. Тоҕо бэйэс биэс суруллаһа дии Мария? Эн бұл эн этэргинэн төрдүөҕүт. Бииргэ ханна бардай? Төрдүөбүт кыыһым өлбүтэ. Кыыһым өлбүтэ буолар. Саспыт туу, куоппут туу буоллаҕына, погоҥҥа питтиирин билэҕин да? Билэр. Дьэ, сөп, билэр буоллаххына үчүгэй. Билигин манна кэлбит истиилэригэр этиэхпин баҕарабын, манна ханнык даҕаны Ленинград буолбатах. Манна театр, музей, Аврора суох. Өйдөөтүгүт да? Истибэппин. Өйдөөтүгүт да? Өссө ити норуот өстөөхтөрө буолуо. Туаанньалар манна Ленинградтан таҥнары тиэллэн кэлбиттэр үһүө. Бэйэлэрэ кэлбит буоллахтарына, олоро кэлбит буоллахтарына бааржаларын сүөкээтилэр. Оннук. Билигин Мария, эн улахан уолгунаан балыкка бараҕыт. Иһиттин да, Мария? Иһиттим. Кыра уолун уонна кыыһын муох хостуу бараллар. Ити уолун Өйдөөтүгүт да? Ыытыахха баар этэ балыгы тиэттэрэргэ. Чэ, чэ. Ону кэнники да быһаарыахпыт. Билин тиэҥҥит, билин тахсаҥҥыт бааржаҕытын, малгытын сүөкүүгүт, балаакаларгытын туруораҕыт уонна оннугутун булаҕыт. Өйдөөтүгүт да? Тугу Чэ. тураҕыт? Истибэтигит да? Бараҥҥыт сүөкээн, үлэлээн. Онтон бараактаргытын туттахпытына, төттөрү бараакка көһүөххүт балаакаларгытыттан. Чэ, Тамара, эн биһи баран анараа бараактарбытын дьаһайталыахха. Бу сыһыаны көрдөххө, наһаа даҕаны аҕыйах киһи кэлбит барыта. Айуу, дьэ, дьэ, сыралаһан күн оҕолуобут дьэ. Матыкабытын абырахтыах туохталлыт дьэ. Ыгааҕа диибин диэн, аны кыттаҕа. Тетя Маня, кэл, кэл! Илиһиннэри баайан кэбистим. Маня кэл эрэ, ыл көмөлөс. Көмөлөс! Тетя Маня буола-буола. Туохтан сыраластыгыт? Маня сатыыр маны, онноҕор эр дьоно хайгыыллар. Үөрэн. Хайгыыллар буола-буола. Онтон кини, кини да саҕа мин сатыыр инибин аҕалыҥ эрэ ыл, көрүөххэ. Илимҥит саба куһаҕан эбит, бэйэтэ куһаҕан эбит. Көр, ити бэйэтэ сатаабат уонна ити кыбына сылдьар тэтэрээкигэр төһөр элбэх киһини суруйан бүтэрдэ ээ? Оо, элбэх бөҕө буоллаа дии. Билигин миигин суруйда ини, илими буортулаата. Норуот өстөөҕө диэн суруйбут буолуо. Ис, аргыый, аны истиэм. Өссө ыҥырык. Тетя Маня, кэл! Эмиэ илиһиннэрэн кэбистибит. Көмөлөс! өлөттүгүт? Хатаммата, көмөлөс. Ээ, бу маны аргыыйдык муннугуттан ылан баран, иилэ ылан, маннык быыһынан аргыыйдык киллэрэн баран олуйан ылаҕын. Киллэрэҕин. Тетя Маня, мин кырам үһүнэн моһуогурбута үс хонно. Сылаас уу иһэрдэбин да, туох уох. Оо, мин отунан ностуойка оҥорбутум ээ. Ону кэлэҥҥин ылаа. Иккиэн кэлиэхпитин сөп. Кэлээриҥ, кэлээриҥ. Уу, онтон Верочка киниттэн тугу биллэрдэ? Педучилищены бүтэрэрэ биир сыл хаалбытын кэннэ кыһыылаах баайытык сабан кэбиспиттэр. Уу, бу райкомолга балык тууһурга үөрэх үөрэххэ ыҥырабыт диэн баар этэ, испииһэ суруйаллар үһү. Онно барыыбыт. Үөрэнээччилэргэ харчы истипиэндьийэ төлүүллэр үһү. Оннук, ону баран билсэ сылдьыбыта, сэкиритээр уол эппит ону, кэтэхтэн да үөрэнэн бүтэрэллэр диэбит уонна Булуҥҥа баран учуталлаа диэн баран направление туттарбыт. Һуу, чэ бэрт, Верочка наһаа үчүгэй, болҕомтолоох, оҕолор кинини сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын. Оннук, оннук. Онноҕор мин оҕолорум ыйыталлар. Бүтэрин кэбистилэр Верочкаларын. Верочка Василь, Вера Васильевна буолар ээ, Верочканы Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Аҕата баара буоллар, кыыһынан төһө эрэ киэн туттуо этэй, үөрүө этэ. Оннук. Уу, чэ бүтэрдибит быһыылаах. Хата, Буччаны Бини анара. да сатаатыбыт ээ. Дии. Кэрэ барыаххай. Үчүгэй учуталлаах буоламмыт. Тэҥҥэ. Говорит Москва. Ознаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником Победы! Уйбаан Иванович дорообо. Дорообо, Тамара. Кэпсээ. Дьэ, Уйбаан Иванович, аны ити Вера Юпинаайнын учуталлаан эрэр эбит дии. Кылааһыгар 43 оҕо баарыттан 30 аҕаһа тулаайахтар, детдом оҕолоро. Аны саастарынан араастар, уон биирдэриттэн уон биэстэригэр дылы. Аны бары... Тохтоо Тамара, хастара ийэтин саастара? Уон биирдэриттэн уон биэстэригэр дылы. Аны араас омуктан мустан олороллор онно кылааска. Онно бааллар эбээннэр, нууччалар, финнэр, литовецтар. Барыларын дьэ хайдах тэҥинэн тутан үөрэтэр? Аны пионер баһаатайынан анаабыттар. Дьону эн туох дии саныыгыный? Таҥара, иһит эрэ эн, хобу-сиби таккатаргын тохтот, дьон кулгаар сипсийимэ. Вера Васильевна бүтүн Сэбиэскэй Союзка билиннэ, кини аата ааттанна. Кини ити пуговица диэн тэрээһини оҥорон Союз биллэ диэ, эн ол төрдүн үс оҕон тимэхтээтэ, тимэх тикпитинэн. Биһиги биир дойдулаахпыт буоллаҕа диэ, Вера Васильевна. Ону этэбин, араас тэрээһиннэри тэрийэн бирибэккэлиэх баар этэ. Түксү, Тамара, Куолулаан бүт! Вера Васильевна биһиги биир дойдулаахпыт. Тиит арыыттан сылдьар. Кини тиит арыыттан төрүттээх, биһи кинини өйүөхтээх, кинини үөһээ анньыахтаах тустаахпыт. Ону эн кэлиҥ манна өссө киттитэ сылдьаҕын. Бээрэ-бээрэ, эмиэ да сөпкө эттиҥ. Ити тиит арыыттан тахсыбытыгар биһиги эмиэ сүҥкэн оруоллаах буоллахпыт дии. Олох сөпкө этэҕин. Оруоллаахпыт, кылааттаахпыт биһиги онно. Бастаан кэлэрэ дьэ кырдьык холоон киһи этэ. Таҥас-сап, сирэ, хара, Этимэ даҕаны. дьэ билигин. Иһит Тамара. Буһан-хатан таҕыста. Хаһыакка уруйуохха наада, хаһыакка. Сөп, өйдөөтүм. Оройуон хаһыатыгар суруйуом. Оройуон эрэ буотах, бүтүн республика хаһыатыгар уруйуохха наада. Кини үлэтин, хамнаһын, хайдах үлэлээбитин. Оо, Вера Васильевна, дорообо! Дорообо, Софрон Максимович. Мин эйиэхэ оруобуна наадалаах иһэритим. Дьэрэ? Көр эрэ, ити биһи оскуолабытыгар талааннаах оҕо олус элбэх. Онуттан быйыл автономия 30 сылыгар арай оскуолабыт оҕолоруттан икки үһүстээх оҕо хор туруордахпытына хайдаҕый? Наһаа үчүгэй этии, Вера Васильевна. Мин олох сэргиибин, биһириибин уонна 100% үлэлэһэбин. Чэ бэрт, очоҕуна ырыабын таларга, онуттан оҕолору бэлэмнииргэ көмөлөһөргө бэлэм буоллаҕын. Оннук, дьэ, үлэ бөҕө күүтэр, репетиция бөҕө буолар эбиппит. Наһаа үчүгэй. Чэ бэрт. Оо, бу дьэ улуу байбыт Былатыан Ойуунскай эппитин курдук үтүө киһи наадаҕа көстөн кэлэрэ дииллэрэ чахчы эбит. Байбал дорообо! Сопрун дорообо! Дьэ, Вера Васильевна, билсээн кэбис. Павел Порфирьевич Данилов биир дойдулааҕым. Дорообо, Вера. Павел Порфирьевич, дорообо. Бу Софрон Максимович эн тускунан олус элбэҕи кэпсиирэ. Тыы, онтон миэхэ быталах курдат таатта уола эн тускунан сотору-сотору сэһэргээччи дии. Хайдах-хайдаҕай, Сопрун? Софрон Максимович, талах курдааххын да? Дьэ, Вера Васильевна, биһиэхэ Тааттаҕа уоллуун кыыстыын бары талах курдаахпыт. Тааттаҕа тиийдэххинэ, итэҕэйиэҥ. Дьэ, Вера Васильевна, эн эмиэ быһыыта талах курдаһар буолбуккун ээ. Наһаа үчүгэй, үөрэбин эрэ. Дьэ, уонна оттон билигин бу бу эһиги эдэр дьоннор Павел Порфирьевич, Вера Васильевна, манна хаалаҥҥыт сүбэлэһин. Павел Порфирьевич сүрдээх уопуттаах киһи. Кэпсэтэргит, сэһэргэһэргит, былаанныыргыт элбэх буолуо. Онон дьэ манна хаалаҥҥыт кэпсэтин, мин урукку хойутаатым. Сапрон Максимович, бу кинигэни дьэҥҥин ырыалары көрө турар. Дьэ, хөп. Вера, олохпут суола эн биһигини мээнэ көһүннэрбэтэҕэ. Тапталлаах Тааттабар дьолбутун холбуох. Олохпут суола сырдык, үйэлээх буоларыгар итэҕэйэбит. Вера Васильевна родилась 2 ноября 1925 года в деревне Дубки Ломоносовского района Ленинградской области. В семье было пятеро детей. Она была старшей. Отца призвали в армию, мама работала в оборонительных работах, рыли траншеи, возводили лесные завалы. 15-летняя Вера помогала в госпитале стирать окровавленные бинты. Выдаваемая норма хлеба постоянно снижалась. Немецкие войска ежедневно по нескольку раз в день бомбили и обстреливали мирных жителей. В марте 1942 года семья получила эвакуационные листы, и по дороге жизни по Ладожскому озеру начался их долгий путь с берегов Балтийского моря до берегов Северного моря Лаптева. Так Вера Васильевна попала в Якутию, где после окончания Якутского педучилища всю жизнь проработала учителем начальных классов. В нашей школе проработала с 1959 по 1966 годы. Потом школу разделили на две школы, ее направили в восьмилетнюю школу. Память о Вере Васильевне мы, учащиеся средней общеобразовательной школы номер один имени Анемподиста Ивановича Сафронова, посетили Санкт-Петербург, побывали в местах обстрела мирных жителей, возложили цветы к мемориалу «Память о героизме и мужестве ленинградцев в дни блокады» и посетили Музей обороны и блокады Ленинграда. Несмотря на то, что уходит поколение блокадников, память о блокаде Ленинграда жива.